Sifuna ukwazi ukuba u-3.4028 repeating loluphi uhlobo lwenani. Ke ngoku singekacingi ngoba uyeliphi intlobo yenani, masikhe sifune ukwazi uba lo 3.4028 uthetha ukuthini repeating. Uthetha ukuba u-3.4028, u-28 uyaphindaphindeka oko, akayeki ukuphindaphindeka la 28. Yile nto sinala line ephaa ngaphezu ko-28. La line ithetha uba la 28 uyaphindeka. Ke ngoku ke sifuna ukwazi uba uloluphi uhlobo lwenani. Eyona ntlobo yamanani esiyaziyo enkulu zii-real numbers, and ii-real numbers yi-number line nje yonke. U-3.428 .4028 repeating angaphi phaa kulaa number line? U-3.4028 uphaya phakathi ko-3 no-4, so ukhona phaa kwi-number line, ithetha uba uyi-real number u-3.4028 repeating. Ke ngoku enye ke ngoku into esifuna ukuzibuza yona yinto yoba uyiyo na i-rational number. I-rational number siyayazi uba linani olikwaziyo ukulibhala njenge-fraction. Uba ndithi u-p uyi-rational number, ithetha uba u-p ndiyakwazi ukumbhala njenge-fraction. Ithetha uba u-p lo ndingambhala ngolu hlobo lokuba ungu-m over n. Ke ngoku umbuzo nje kuba la elaa nani endilinikiweyo ndiyakwazi na ukulibhala njengo-m over n okanye njenge-fraction. Masikhe sibone. Masithi eli nani ndizawuthi lingu-x, so ndizawuthi u-x equal to u-3.4028 repeating. Masikhe sicinge uba xa ndinothi 10,000x ndizawufumana bani. Le nto ndisithi 10,000 yinto yoba ndifuna idecimal ukuyisusa phaa ibe phaa ekugqibeleni. So sizawuthi u-10,000x ngubani? Siyayazi xa umultiplaya ngepower ka-10, ithetha uba idecimal uyayibhekelisa uyise e-right. Sizayisa e-right apha kayi-4, so sizawuba no-34,028. Ngoba u-28 uyaphindaphindeka, sizawuphinde sibe naye ngapha kwedecimal, sizawuthi 0.28 repeating. Sibhekelisile nje apha kweli nani lethu, amanye amanani sawasa e-left. Uba ke ngoku umultiplaya ngo-10,000 ufumana lo 34,028.28 repeating. Masikhe ke ngoku sifune u-100x. Into endifuna ukuyenza apha, le nto endenza ndenze kanje, yinto yoba ndifuna amanani amabini endizawuthi xa ndiwamayinasa laa ndawo eripitekayo okanye ephindaphindekayo isuke. So ke ngoku xa ndibhala u-100x, idecimal izawubhekela kabini iye phaa e-right, ndizawuba no-340.28 repeating. Ufuna ukuhlala umbhala la 28 repeating emva kwedecimal. Ke ngoku uyayibona ke ngoku le nto eyenzekayo, la manani mabini xa ndiwa-subtracta uzawubona uba ndizawufumana ntoni. Masikhe siyenze, sizawusubtracta macala omabini. Apha ku-10,000 x minus u-100x ufumana u-9,900 x. Apha ke ngoku e-right, le ndawo ephindaphindekayo u-0.28 repeating lo bayasuka. So ke ngoku sifuna ukwazi la 34,028 minus u-340 uba ngubani. U-8 umkhulu kuno-0, so ndingakwazi pha. U-2 ke ngoku umncinci kuno-4, ithetha uba kuzawufuneka ndenze i-borrowing okanye ndiboleke. Andikwazi ukuboleka phaa ku-0 ngoba ke u-0 umncinci. Ndizawuboleka phaa ku-4. Xa ndiboleka phaa ku-4, u-4 uzawushiyeka abe ngu-3, u-0 uyatshintsha abe ngu-10. U-2 ke ngoku seyingaboleka phaa kulaa 10, azawuba ngu-9, u-10, u-2 abe ngu-12. U-8 minus 0 ngu-8, u-12 minus 4 ngu-8, u-9 minus 3 ngu-6, u-3 minus into engekhoyo ngu-3, nalowa u-3. So u-9,900 x uyalingana no-33,688. Siyabona uba siye senzani phaa, sithathe eza equations zombini sazisubtracta kwenye. So ke ngoku sifuna ukwazi u-x uba ungubani. U-x xa simfuna sizawudivayida amacala omabini kule equation yethu ngo-9,900. Ndizawudivayida ke ngoku macala ngala 9,900. Apha e-left ndizawushiyeka no-x, sithi u-x u-equal to 33,688 over 9,900. Ke ngoku xa sesiyibhale kanje, le nto ithetha ukuthini? Siyayazi uba u-x wethu ebelela nani eliya belinala 28 ophindaphindekayo. Ndiye ndathatha i-multiple ka-x ndayisubtracta kwenye i-multiple ka-x, ndashiyeka nale fraction endinayo. Obungakwazi ukuyisimplifaya, kodwa asinalo ixesha layo loo nto, asiyihoyanga. Into esifuna ukuyazi nje kukuba sikwazile ukumbhala lo x njenge-fraction okanye njengo-m over n. Le nto ithetha uba eli nani lirational, lirational. Le nto ayithethi uba lilo lodwa eli nani elirational. Amanani anento ephindaphindekayo ahlala eba rational. Amanani a-irrational anemanani angapha kwedecimal angaphindaphindekiyo. So akayo integer ngoba siyazazi ii-integers uba zeziphi. Akayo whole number, akayiyo ne-natural number. So uyi-real number aphinde abe yi-rational number.